Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо эйгэ оптуорньуктааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Быһа эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Эһигини кытта бүгүн Евгения Арьянова. Дойду президенэ Владимир Путин 2023 сыллаахха оҕо олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйыы туһунан ыйаахха илии баттаан турар. Күн бүгүн уопсастыба тутулугар оҕоҕо сыһыан туохтааҕар да ордук өрө тутуллар. Хас биирдии оҕо бэйэтин харысхаллаах харысхаллаахтык саныырыгар төрөппүт уонна уопсастыба тус эппиэтинэһэ буолар. Оҕо кыра саһааттан гражданскай уонна өй-санаа өттүнэн туруга, тутта-хапта сылдьыыта, дисциплинэтэ сайдан иһэр. Онон судаарыстыба өттүттэн дьиэ кэргэҥҥэ үксүгэр кубулуйбут сыаннастары сайыннарыыга, оҕо быраабын харыстааһыҥҥа уонна улаатан эрэр улааппыт оҕо быраабы кэһиини таһаарбатыгар ураты болҕомто ууруллар. Маныаха көрөр, сэрэтэр тэрээһиннэринэн дьарыктанар араас органнар, тэрилтэлэр үлэлэһэллэр. Бүгүн оҕо олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар республиката биир кэлим программа тэттик сүбэлэринэн биэрибитин сүнньэ буолуоҕа. Ол курдук оҕо быраабын туһунан баһаар буолар түбэлтэтигэр, суолга-иискэ, ууттан харыстаныыга, бастакы суһал көмөнү оҥорууга куйаар ситимиттэн оҕолорбутун хайдах харыстыыбыт? Бу хайысхаларга тустаах специалистэр туһалаах сүбэлэрин истиэхпит. Үтүө күнүнэн бүгүн студиябыт ыалдьыттарыгар бу дьэ үлэ быыһыгар биһиги ыҥырыыбытын ылбытынан кэлбиккитэ барыгытыгар махтанабыт. Онуттан дьэ кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Ол курдук Саха Республикатын Ис дьыала министиэристибэтин саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларыгар салаатын инспектора, полиция старшай лейтенант Екатерина Тимофеевна Николаева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн Екатерина Тимофеевнаттан оҕо быраабын туһунан көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэҕин. Онотон статистиканы, былырыыҥҥы статистиканы эмиэ билиһиннэриэҕин дии. Үтүө күнүнэн. Өрөспүүбүлүкэ ис дьыалатын, Арассыыйа ис дьыалатын оройуон таһымнаах территориальнай органнара уонна профилактика систиэмэтин органнара ылыммыт сэрэтэр миэрэлэргэ оҕолорго оҥоһуллар буруйу оҥоруу 4,6 дьэһээти бырыһыаҥҥа аччатан турар. Ону кытта 705 оҕо буруйу оҥоруу сиэртибэлэринэн билиниллибит. Ол иһигэр биэс саҥа төрөөбүт оҕо, 14-тэригэр диэри саастаах 308 оҕо уонна 14-тэриттэн 17-лэригэр диэри саастаах 291 оҕо. Ол таһынан полиция оҕону атаҕастааһын тоҕус түбэлтэтин баһаарбыт төрөппүттэр оһокуоннай, атын оһокуоннай представителлэр бары уголовнай буруйга эппиэттэнэн тураллар. Ол таһынан Арассыыйа Ис дьыалаҕа министиэристибэтин уокурук таһымнаах территориальнай уорганнарыгар сокуоннай саастарын туола илик оҕолору иитиигэ эбээһинэстибэлэрин толорбут толорбот 1076 төрөппүт баар. Отчуоттуур кэм устата 402 төрөппүт учуокка турда. Ол таһынан төрөппүттэргэ уонна атын сокуоннай бэрэстэбиитэллэргэ административнай миэрэни ылынар сыалтан полиция үлэһиттэрэ бэрэбиэркэни ыыттылар. Ол түмүгүнэн 4394 төрөппүт оҕону көрөр-истэр уонна иитэргэ эбэһээтилистибэлэрин толорботохторун иһин административнай эппиэтинэскэ тардылыннылар. Уонна сокуоннай саастарын сити илик оҕолор ортолоругар оперативнай балаһыанньаны туруктаахтык туруорар уонна эппиэтинэстээхтик төрөппүт буолуу, ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ оҕону атаҕастааһын түбэлтэлэрин быһаарар сыалтан оперативнай сэрэтэр миэрэлэр уонна аахсыйалар ыытылыналлар. Ночной дозор, Спаси ребенка икки этээптээх безопасность, безопасность детства, ол таһынан акциялар «Помоги пойти учиться», «Полицейский Дед Мороз» таһымньылаах мероприятиялар буоллулар. Ол таһынан туох этиэм этэ төрөппүттэр уголовнай эппиэтинэс, административнай эппиэтинэс уонна гражданская ответственность диэн баар. Сүрүн ыстатыйабыт биһиэнэ 5.35 именно оҕону иитээһин, көрөөһүн, харыйааһын эппиэтинэһэ. Ол страва сүүстэн биэс мөһөөххө буолар. Ол таһынан эмиэ хэрэтии миэрэтэ эмиэ баар. Ол таһынан 156 статья баар уголовный кодекс уголовный уголовный кодекс именно оҕону Оҕону иитэр түбэлтэттэн тут сыыһа туттуу, сыыһа буолуу да хоруйан буоллаҕа дии. Хоруйан оҕону көрбөт, харайбат, ол таһынан илии көтөҕөөһүннээх буолар буоллаҕына, ол 156 статьяҕа эппиэттиир. Так, уонна Бу төрөппүттэри кытта үлэтин олус көдьүүстээхтик ыытыллар дии. Онтон дьэ бу туоҕу ылан көрүөҕүн, бу оҕо быраабын дии. Холобура ити буллин диэн оскуолаҕа оскуолаҕа үөрэх кыһаларыгар баар баар буолар буоллаҕа дии. Бу манна үлэлэһии холобура. Оҕо бэйэтигэр били бүгэнэн хаалар түмүгэр итиннэ хайдах. үлэлэһэҕитий холобура? Итиннэ профилактика систиэмэтин органнара бааллар. Ол итиннэ киирэллэр оскуола да, үөрэх, үөрэх медицинэ, полициялар уонна да атын правоохранительнай органнар бааллар. Олор уопсайынан то буллинг диэҥҥэ да итиннэ учуутал да классный руководитель классный руководитель биир оҕону кытта тэҥҥэ үчүгэйдик кини үлэлэһиэхтээх уонна если ол оннук буолар түбэлтэ буоллаҕына сразу эһэрэтэр үлэтин ыытан баран иһин биир туохтарга сүрүннээх үлэһиттэргэ таххыахтаах. Онотон ити холобура оҕо дьиэтигэр ити эчэйэн сөп буолла дии охтон түһүөн сөп. Холобура итинник түгэҥҥэ били скорайынан дуу эбэтэр оҕолор били төрөппүттэр холобура туохха дьэллэр балыһаҕа дьэллэр. Ону итиннэ били барта маннык учуоттанан иһэр дииллэр. Дьону били ПДН-га ыҥырыахтарын сөп игин диэн баар. Ити ити туһунан. Ити туһунан Хаста да били маннык дьиэтигэр эчэйдэ. Кто кыра оҕохтон түһүөн сөп игин буоллаҕа дии итинник түгэҥҥэ. Итинник түгэннэргэ иһин биир хас биирдии туох буолбут түгэн ити охтооһун да бэйэтин эчэйэтэ эчэйээһин ол иһин бир барыта медицинаҕа тон Көрүллэн учуоттанан иһэр. Көрүллэн иһин биир учуоттанар уонна иһин биир правоохранительнай органнарга министерство тохтор иһин биир биллэриэхтээхтэр уонна бэрэбиэркэ ааһыахтаах. Итини устатан туран иһин биир оҕо төрөппүт оҕону хайдах уопсай туругунан хайдах эчэйбитин баҕар туох эрэ хоруйан төрөппүт бэйэтэ кэһэтэн баран да сыыһаны отут оҕотун кырбаан дуу хайаан таһайан дуу именно үөрэтэр тугунан үөрэтэр түгэнинэн олон түгэнин бэрбиэркэ барыхтаахын биир ол иһин эбэһээт бэрбиэркэ барар. Онтон холобура итинник ити эттигиччи төрөппүт холобура ити оҕотун илиитинэн киирэриин буоллаҕына били төрө оҕо бэйэтигэр бүгэнэн сылдьар буоллаҕа дии кыайан эппэт. Итинник түгэҥҥэ холобура кини ханна эрийиэн сөбүй, ханна биллэриэн сөбүй? Итиннэ туох горячай линиялар бааллар полиция 102 сотовай номерга да сотовайынан либо дома дьиэ төлөпүөнүнэн 102 нүөмэргэ диэхтэрин сөп эбэтэр 112 ону таһынан өссө телефон доверие баар олоннор диэхтэрин сөп уонна хас биирдии административный участок диэн баар ол онно отдел бастакы отдел баар да иккис отдел үһүс төрдүс отдел диэн олор дежурный часть нүөмэрдэрэ интернет ситимигэр бааллар ол онтон көрөннөр биллэриэхтэрин сөп. Ону ити билигин кистэл буолбатах сэниэ биэрэр энергетиктэр атыланаллар дьи. Ити араас куһаҕан дьаллыккаттан били табаах игин диэбит курдук ити туһунан. Саастарын ситилик оҕолорго холобура иһиилэрэ бобуллар диэн. Холобура сниффинг диэн баар этэ. Тун газ сыттааһында ити биһиэхэ ынырыктык тарҕана сылдьыбыта. Холобура былырыын Республикабытыгар биир куһаҕан түбэлтэ буолбута. Ол гаасыттан оҕо эчэйбит ото оҕо өлбүтэ. Онтон бу именно ити өттүтүгэр үлэ отун совместный отун профилактика систиэмэлэрин кытта тэҥҥэ үлэлэһэн ити өттүттэ пока кыччаан турар. Ону таһынан бу сылтан административный кодекска хаҥас статья уже баар статьяҕа чаас эбиллибитэ. Үһүс чаас 14.5 Ол онно именно эти газ атылааһын да ити өттүтүгэр миэрэҕэ тардылаллар уонна өссө баар биһиэхэ ити же статьяҕа иккис чааһа итиннэ билиҥҥи өттүтүгэр кистэлэҥэ суох оҕолор туоҕу вейп диэннэри табахтыыллар, тардаллар. Ол тардалларыгар кинилэр син биир бэйэлэрэ хантан да булбаттар, син биир ким эрэ атылаһан биэрэр, или бэйэлэрэ атылаһаллар да тон улахан киһи иһин биир табаарын да буллара сатаан син биир оҕоҕо атылааһына баар. Итиннэ ити барыта административнай кодексанан уонна уголовнай кодексынан миэрэҕэ тардыллаллар. Махтанамын биһиги быһа эфиргэ үллүүбүт 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ көрөөччүлэрбит санааларгытын, ыйытыыларгытын тутатына ыытын биһиги студиябыт ыалдьыттара эппиэттиэхтэрэ. Онтон дьэ информационнай кутталлартан көмүскэниигэ бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын Ис дьыала министиэристибэтин информационно-коммуникационнай технологиялары көҥүлэ суох туттууну утары охсуһар салалтаны. Салалтатын ураты суолталаах дьыалаларга опера уполномоченная полиция капитана Владислав Николаевич Петров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Владислав Николаевич, бу отон бары билэ сылдьабыт, бу түөкүттэр хас биирдии киһиэхэ эриэннэр, холобура ити оҕолорго да эрийиэхтэрин сөп. Ити түгэҥҥэ. Онуттан уонна бу ааспыт сылга статистика көрдөрөрүнэн бу маннык угаайыга киирэн биэрии хайдаҕый? Кылгастык эттэххэ, статистиканан же көрөн туран, 24 сыл түмүгүнэн биһиэхэ 4,5 тыһыынча уопсайынан буруй, холобунай буруй бэлиэтэнэр. Инно уоруу, ол түкүннээһин барыта киирэн турар. Туспа түкүннээһин ыллахха 2486 буруй бэлиэтэнэр. Уопсай хорумньу 1 миллиард 202 миллионтан тахса буолла. Быйылгы чыһылары көрдөххө, тохсунньу ый түмүгүнэн 164 уже түкүннээһин бэлиэтиннэ, уопсай хоромньу уже 34 миллионтан таҕыста. Ити статистиканы көрдөххө. Оҕолор оҕолор в основном хайыыллар хаччылары ыыталларыгар төрөппүттэрин хаччыларын ыыталлар. Ол иһин кинилэр эмсэҕэлээччи курдук көрүллүбэттэр, туоһу быһыытынан быһаарыын биэрэллэр. Ол иһин статистикаҕа уопсайа кыракый оҕо буруйун оҕоҕо буруй оҥоһуллубут диэн 71 сүбэтит сыл түмүгүнэн. Ол иһин ити Я өттүнэн уже не точно киһи ребенок, этэр кыаҕа у суох. меня Киһи появляются оҕо свои киирэн биэрэр. интересы. Онтон дьэ холобура ити интернет ситимигэр атылыахтарын Я сөп дии. должен Холобура чэ понять, кем туттубат я бу буду скутерин в дуу, биэлигин будущем. дуу. Итиннэ оҕо хас сааһыттан хайыахтааҕый? Атыыга бу биэриэхтээҕий быраап баар итинниккэ. Онтон оҕо буллаҕына, Мне онтон бэйэтин нравится мала буллаҕына дии. Мала. фотографировать, Бэйэтин мала буллаҕына неплохо атыылан сөп. Туох получается. Но папа говорит, төрөппүттэр что я ким должен биллэрин наада, 14 продолжать сааһыгар дылы заниматься оҕо. спортом. Эйси 16-тан буллаҕына уже бэйэтэ билэр. Нельзя Хас упускать сыанаҕа время. туруорбутун, атыылырын. Он не Итинник слышит түгэҥҥэ меня, дьэ бу он түөкүттэр не понимает и не сменнан верит мне. атлаһабыт диэннэр били хаччы А ыыттыбыт мой диэн же папа бараннар олох да знает, ыыппат что вот түгэннэр без дьэ араас меня туохтар бааллар ничего в эбит дии жизни не итинник түгэҥҥэ. получится. Арааһыттан Поэтому диэтэххэ, он держит. ити приложениены атыылыыллар. Атыыга Возможно, он таһаарбытын знает, кэнтэн что я никчемный. түөкүттэр эрийэллэр. Уонна атластыыр бу чекпытын ыытабыт дииллэр. Ол сымыйа чек уонна бааҥҥа эрийдэххитинэ Может, это и эйиэхэ маннык правда пустое сөп ити место. операция барбыт камара үс күнү быһа айнаан тиийэн сөп хаччыгыт диэн. Ол иһин дьон оҕолор итэҕэйэллэр, билбэттэр, улахан да дьон даҕаны билбэттэр. Оҕолор эмиэ киирэн биэрэллэр оннукка дьонун хаччыларын ыыталлар или туохтарын хайаан биэрэллэр. Малларын ыыта иһэллэр бучтаннан. Хаччыларын араҥы дьоннор туппатыбыт дииллэр, хаччыны көрдүүллэр. Уонна оҕо куттанан кэпсээбэт даҕаны ол туһунан дьонугар. Аны була бу дьэ телефонунан кэпсэтиигэ. Холобура дьэ бу түөкүн эрийдэ уонна дьэ бу маннык туохха түбэсин албыннаан холобура хайыахтарын сөптүй. Итинник түгэҥҥэ хайдах кэпсэтиэхтээхпитий? Холобура чэ алҕас ылан кэбиспит нүөмэрэ. Anta аҕа сыл буоллаххытына онтон лучше вообще телефону Ылбатар. ылбатах ордук атын регионтан эрэ булахтарына вообще ылбатах ордук. Иин раз социальный сетинэн эрэ булахтарына эмиэ ылбат ордук болар. Если биһи региоммут номертан эрэ булахтарына кэпсэтэн кыдьык Тын лучше кэпсэппэтэх ордук биир кылгас соҕустук сразу өйдөөтүү таны телефону ууран кээһин. Голоскытын хайааман билим биометрия диэн баар голосовой искусственный интеллект онон копируйдаан даран хаҥаҕынан кэнники туттуохтарын сөп. Онотон бу гипербезопасность диэн ааттыбытчы ити итиннэ. Кибербезопасность өттүнэн кэпсээтэххэ, да билигин хас биирдии оҕо барыта бэйэтэ түлүпүөннээх, планшеттаах. Онно оонньуулар оонньууллар. Билигин Roblox диэн оонньуу уонна Standoff диэн оонньуулар ынырык сайда сылдьаллар. Онно оҕолор игровой валютаны ылаарылар, оннук же түөкүттэргэ киирэн биэрэллэр. Миэхэ ол 5 тыһыынчата ыыттаххына или төрөппүттэрин банковскай картын даанайдарын ыыттаххына, мин эйиэхэ ол миллионунан хаччыны биэриэм диэннэр абынан киллэрэн биэрэллэр. Ол түкүндээһин өтүнэн кэпсээтэххинэ. Аны ти бобуллар холобура иһитиннэриилэр бар буолаллар дьи. Итинне тарҕатыыга эмиэ оҕо бырааба холобура кэһиллиитигэр итиннэ. Холобура бобуллар информацияны тарҕатан кэбиһэр дьоҕо билбэххэ эрэ. Итинник түгэҥҥэ. Инник түбүҥҥэ онтон Эттэххэ клевета диэн баар. Билин, например, саҥа тыл кэллэ сваттинг диэн. Ол онно регионтан, атын регионтан дьоннор ол же полицияҕа диэллэр, оны абына мин бомба ииттимин диэн этэллэр. Ити ол гынан баран оҕо номерын этэллэр, оны оҕо аатын же этэллэр. Ити эмиэ буллинг курдук ааҕаллар. Уонна ону дьоннор итэҕэйбэккэлэр эрэ кыдьык буоҕа эрийдэ диэннэр тарҕаталлар. Ол эмиэ сокуон өттүнэн ол клеветанан ааҕаллар. Блин, лучше хайаабат курдук тарҕаппатах курдук сообщениелар ордук буолуо этэ. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Оскуола оҕолоругар вейп тарпыттарын сытынан билэн баран туох миэрэ ылбыттарый, тарпыттарын аккаастаммыттар билинэллэр, ол гынан баран табахтарын суох дииллэр. Итинник түгэҥҥэ. Оттон итинник түгэҥҥэ иһин биир холобура оҕо оскуолаҕа табахтаан вейптаан тутулунна. Сөп ол тутуллан баран иһин биир сыта хаалар. Ол сыта хаалбытын кэннэ иһин биир бастатан туран иһин биир ПДН инспекторын либо территориальный участковый иһин биир ыҥырыахтаах уонна бэрэбиэркэ барыахтаах. Ити иһин биир тардар тухтара виптара иһин бир булуллуохтаах олунтукайдара. Уонна бүтэһигэр миэрэ ол ити хаҥа статья диэн эттим дьэ 14.5 үһүс чааһа диэн итинниккэ уже иһин биир ким атылаабытын, ким атылаабытын, атласпытын син бир билиэхтээхтэр. Итинник түбэлтэҕэ оҕо уже оскуола диэн общественное место буоллаҕа дьэ. Ол иһин именно табахтааһыҥҥа запрет ол тугунан статьянан 6.1 үһүнэн иһин биир административнай эппиэтинэскэ тардыллар ити 16 саастарыттан уонна ол 16 сааһын туолуон туолуон туола илик оҕо тардыбыт буоллаҕына итиннэ төрөппүт 5.35 административный кодекс кодекс статьятынан итиннэ миэрэҕэ тардыллар. Оттон ол онтугай диэн иһин биир хас биирдии оҕо ол хааныгар туох баарын иһин биир биллиэхтээх, ол иһин медосвидетельствование ааһаллар. Ол ааһалларыгар 15 саастарыттан тон оҕо төрөппүт сөбүлэһэҥэ суох баран аһардыахтарын сөп. Онтон уже 15-ин туола илик оҕо тардыбыт буоллаҕына уже только төрөппүттээх ааһаллар. Дьэ, оскуоланан сылдьан продукция профилактическай собеседованиелар ыытыллаллар дуу диэн. Төһө чаастатык оннуттан хайдах ыҥырыахха сөбүй оскуолаҕа? Профилактическай беседалар чаастатык буолаллар. Күн аайы барар хас биирдии ПДН инспекторыгар иһин биэрбээтигэр закрепленный школалардаах буолар. Ол онно сылдьан биир күн аайы сылдьан туоһулаһар, туох буолбутун, туох диэн бар профилактика профилактиканы иһин биир эмиэ ПДН инспектор оһох көрбөттөр. Хас биирдии туохха инспектор туохха оскуолаҕа учууталларга, директорга эти социальный үлэһиттэргэ воспитательный завучтарга баар буолаллар номердара кинилэр да эрийиэхтэрин сөп, төрөппүт бэйэтэ эмиэ тахсыан сөп. Сөп. Дьэ, уулуссаҕа суолга сэрэхтээх буолууга, суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар Государственнай инспекция инспектора Владилена Геннадьевна Охлопкова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн дьэ, Владилена Геннадьевна, бу оттон статистика суолга-иискэ бу саахаллар тахсыылара диэн туһунан. Үтүө күнүнэн гибельнэй көрөөччүлэргэ. Оттон бу дьиҥ холобура бүгүн оҕо туһунан кэпсэтэ олоробут, оҕо куттала суох буолуутун туһунан. Онно бу биһиэхэ сыл саҕатыттан Дьокуускай куоракка оҕо суол саахалар түбэһиитэ кутталаах быһыыны-майгыны үөскэттэ. Ол эбэтэр былырыын баччаларга түөрт суол саахалыгар түөрт оҕо эчэйэ ылбыт буоллаҕына, быйыл 18 саастарыгар дылытын 18 оҕо суол саахалын кыттааччыта буолла. Онно 13 араас степеннээх эчэйиини ылан билиҥҥээҥҥи сорохторо эмтэнэ сылдьаллар. Ол эбэтэр былырыыҥҥыттан тээтэргэ ылы 105 бырыһыан курдук үрдээн таҕыста. Былырыыҥҥы сыл ото куһаҕаны оһохтук саппыппыт. Ол гынан баран быйыл бу сыл саҕатыттан маннык бу 105 бырыһыан үрдээһинэ диэн отто бу кутталаах быһыы-майгы буолар буоллаҕа дии. Профилактика үлэтэ оттон бу хас сыл ахсын хас үөрэх саҥа саҥа үөрэх дьылыгар управление образования Дьокуускай куораттааҕы управление образованиены кытары бииргэ былаан оҥостон бу хас ый ахсын хас биирдии инспектор бэйэтэ оскуолалаах буолар эмиэ бу ПДНнар инспектордарын курдук онно ол хас ый ахсын инспектордар сылдьаннар оҕолору кытары кэпсэтии үлэтин ыыталлар ону кытары бу үөрэх саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытыгар төрөппүттэри кытары күүстээхтик үлэ наада эбит диэммит бу төрөппүт мунньаҕар сылдьан олох былаан оҥоһуллубута. Холобура, бу ыйга маннык-маннык оскуолалар, бу ыйга маннык-маннык оскуолалар диэн былаан оҥоһуллан төрөппүттэр мунньахтарыгар сылдьан, билигин өссө сорох оскуолаларга иккистээн баран эрэбит. Тоҕо диэтэххинэ, холобура, биир оскуолаҕа били үһүстээн, төрдүстээн ол оскуолаттан оҕо сол сахалар түбэспит буоллаҕына диэммит, билигин иккистээн сорох оскуолаларга иккистээн сылдьар эбит. Манныттан уопсайынан төрөппүт мунньаҕар эмиэ статистика тиэрдээһинэ уонна оҕолор туохха сыыһалларын ону чуолаан олону кэпсээн этэн биэрээһин уонна оҕону кытары төрөппүт хайдах үлэлиэхтээҕин диэн профилактика үлэтин хайдах ыытыахтааҕын диэн оттон манна хайдах ыытыахтааҕын диэн дьиҥ холобур буолуохтаах буоллаа диэн манна буоллаҕына тиэрдэ сатыыбыт оҕо холобура төрөөн роддомтан тахар буолла даҕаны кини номнуо пассажир буолар, олорсо сылдьар киһи буолар буоллаа дии. Ол аата бэйэтэ туспа анал люлькалаах буолуохтаах, анал миэстэлээх буолуохтаах. Оҕо биир хардын оҥордо даҕаны кини сатыы киһи. Уже суол кыттыылааҕа диэн буолар. Таһырдьа таҕыста, биир хардын оҥортулар. Оҕону икки өттүттэн сиэтэ сылдьаннар хаамтара үөрэттилэр. Бу уже пешеход диэн буолар, сатыы киһи курдук. Бу манныттан бу суол саахалыгар суоппар дьалаҕайдык сыһыаннаһыытыттан да эбэтэр оҕо быраабыланы билбэтиттэн да итиннэ аналитика курдук Оттон манна буоллаҕына, манна улаханнык суоппар сыыһытыттан диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, хомойуох иһин пешеходный переходка наһаа элбэх оҕону түннэри көтөөһүн бэлиэтэнэр. Ол эбэтэр буоллаҕына пешеходный переходка оҕо сөптөөхтүк туораан иһэр буоллаҕына, бу кини манна преимуществоны диэн буолар сөп. Ол гынан баран биһи оҕолорбут тула өттүлэрин үчүгүйдүк көрүнэн, үчүгэйдик бэйэлэрин харыстаан тураллар эбитэ буоллар, оннук оннука тиийэ суоҕа этэ диэн саныыбыт. Ол иһин төрөппүттэргэ оҕолоргутун үөрэтиҥ диэммин сүбэлиэтим. Махтанабын. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи быһа эфиргэ, эйгэ биэриигэ оҕо олоҕор куттал суох буолуутун туһунан кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ тустаах специалистэр бэйэлэрин сүбэлэрин, амаларын кэпсии олороллор. Ити суолга, уулуссаҕа сэрэхтээх буолууга. Оттон маннык вопрос наһаа элбэх буолааччы. Оҕону хас сааһыттан бэйэтинэр оскуолаҕа ыытыахха сөбүй диэн сөп. Онно практика уонна статистика көрдөрөн этиэм. Ол эбэтэр 12 сааһырлы төһө кыалларынан төрөппүттэр эбэтэр законнай представителлэр оҕолору оскуолаҕа таһаргыт эбитэ буоллар куһаҕана оһох буолуо этэ. Тоҕо диэтэххэ именно бу сааскарлы оҕолор оскуолаҕа баран кэлэн иһэннэр суол саахалар түбэһэлэр элбэх. Ону кытары буоллаҕына холобура сайын өттүтүгэр буоллун эбэтэр бу детскай площадкаҕа олбуорга тахсан оонньооһуҥҥа 7-8 саастарыгар дылытын эмиэ төрөппүт таһыгар баар буолара эбитэ буоллар куһаҕана суох буолуо этэ. Кыра оҕолор сайыҥҥы бириэмэҕэ бу 5, 6, 4, үс саастаах оҕолор кытары бэйэлэрин ыытан кэбиһэллэр. Сороҕор эдьиийдэр убайдары кытта ыыталлар, онтукалары бэйэтэ даҕаны 19 син саастаах буолаллар. Ол иһин сайыҥҥы бириэмэҕэ бу олбуорга эмиэ суол саахалыгар кыра оҕолор түбэһээһиннэрэ наһаа элбэх. А так сокуон быһыытынан бу именно хас сааһыттан сокуон хараҕынан көрүү диэн оту уопсайынан суох, бу суолга именно суолга куттал суох буолуутугар. Ман таһынан булаана бу сатыы сылдьааччыларга даҕатан этиэхпин баҕарабын, түгэнинэн туһанан ыраахтан бэйэни бэлиэтээн көрдөрөр элеменнэр диэннэр наһаа туһалаахтар. Манна бу улахан дьоннор бэйэлэрин харыстабыллара буолар. Ол эбэтэр маннык элеменнээх киһи бу ближний свет фар диэн баар дии массыынаҕа хөп чугас чугас өттө. Ол онно 105-200 метртэн көстөр буолар. Маннык элеменнээх киһи. Онтон дальний свет фар диэҥҥэ ыраах ыраахтан тыгыыга 200-400 метр аҕылы көстөр буолар. Ол эбэтэр манна ханнык баҕар түргэн сырыыны тохтотуохха сөп, киһини аһардыахха сөп, эбэтэр хайда эрэ кинини маннык утумнаан ааһыахха сөп. Оҕолорго, оҕолоргутун харыстыыр буоллаххытына, кэргэ үчүгэй баҕарар буоллаххытына, доруобуйаны бу олохторун харыстыахтын баҕарар буоллаххытына, сөп да бу маннык элеменнэри таҥастарыгар булгуччу баар гынар наадалаах. Аны туран быйыл былаана управление образованиены кытары оскуолаларга оҕолорго маннык түҥэтэлээбиппит. Министерство образования биэрбитэ. Онно буоллаҕына кыра баҕайы маннык брелоктар. Аны оҕолор значоктары, брелоктары наһаа үтэрэллэр. Ол иһин буоллаҕына ити иис маҕаһыыннарыгар Исписээлини маннык лиэнтэлэр атыланаллар, ол ону ылан оҕолорго төһөннөн элбэх, оччонон үчүгэй. Бу балаҕана хараҥа эрэ бириэмэҕэ буолбатах, бу хаар түһүүтүгэр, ардах түһүүтүгэр, саҥа хараҥаран эрэргэ олох наһаа абыраллаах тэрилиэх хөптөөх. Аха. Аны туран буоллаҕына оҕону хөптөөхтүк массыынаҕа таһыы диэн баар. Манна буоллаҕына улахан сокуоҥҥа туох да уларыйыы киирбэтэ. Арай бу аҕыйах сыллааҕыта иные средства диэни ылан бырахпыттара. Ол эбэтэр не треугольнай киллэрэр этибит урут. Билигин буоллаҕына чуолаан бу оҕо кириэһилэтэ эрэ оруолу оонньуур. Ханатыы тим түргэн соҕустук инники өттүтүгэр буоллаҕына 12 саастарыгар дылы булгуччу кириэһилэҕэ олоруохтаахтар. Кэнники олбоххо 7 саастарыттан кириэһилэтэ суох олоруохтарын сөп. Ол гынан баран манна улахан рост диэххэ баһа уһуннара метр биэһэнтэн үрдүк буолуохтаах. Онтон кылгас оҕо кылгас буоллаҕына, онтон кыра буоллаҕына кини бу анал кини харыстыыр тэрилэ сыыһа сытан бу суол саахалыгар өссө улахан эчиини ылыан сөптөөх. Дьэ, махтал, көрөөччүлэрбит олус элбэх интириэһинэйи, уонна саҥаны арыйбыт буолуохтаахтар. Дьэ бу манна бүгүн биһиэхэ үөрэҕирии эйгэтигэр республиката оҕо уйулҕатын сайыннарар, араҥаччылыыр үөрэтэр киин педагога-психолога Анна Васильевна Тимофеева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Анна Васильевна, бу иһитиннэриилэри иһиттибит, бу манна дьэ уйулҕаны үөрэтэр, оҕолору кытта үлэлэһэр киһи буоларын быһыытынан манна сүбэлэргин, амаларгын төрөппүттэргэ. Үтүө күнүнэн оттон профилактика үлэтэ буоллаҕа дии. Бэһэттибититтэн педагог, педагогтар, төрөппүттэр өттүлэриттэн сэрэтии, сырдатыы үлэтэ. Бу кибербезопасность ылан көрдөххө уонна бу, да, бу суолга-иискэ сэрэхтээх да буолууга, бэрээдэги да кэһиигэ хаамай бастакынан оттон биһиги бэйэбит улахан дьон уонна төрөппүттэр холобур буолабыт буолаа дии. Төһөнөн холобура саамай ол дии саныыбын мин бэйэм тус бэйэм санаам биһи бэйэбит тус холобурбутунан суол-иис туорааһыныгар даҕаны бу пешеходунан хороҕор ыксааннар били киһи үүрэн хаалан сөп мана массыына суох эбит диэн онтон тус бэйэн оҕоҕун илдьэ сылдьаҥҥын оннук гынар буоллаххына оҕоҕо эмиэ уже оннук установка киирэн хаалан сөп Олоро бу а оказывается маннык эмиэ буолуон сөп эбит диэн. Оннук буолбат туһуттан ити установкалар диэн кыра оҕордахтан бааллар. Эбэһээт бу суолу бу пешеходунан туруктаахпын диэн киниэхэ били буолуохтааҕын курдук да онто бу кибербезопасность ылан көрдөххө маннык рисктар бааллар маннык буолуон сөп диэн эмиэ төрөппүт өттүттэн сырдатыы, сэрэтии үлэтэ били кэпсэтии курдук быһыытынан да бэйэтэ эмиэ оннук оннугу тутуһар буоллаҕына төрөппүт бу оҕо кыра кыра эрдэҕиттэн көрөн оннук үөрэнэр буоллаҕа дии. Ол хайаан даҕаны мин олорон эрэммин маннык дьэкэл кэпсэтиэххэ, бэсиэдэлэһиэххэ бу маннык маннык эбит диэн эрэ буолбакка биһи тутта-хапта сылдьарбытыттан биһи хайдах реакциялыырбытыттан онтон көрөннөр оҕолорбут үөрэнэллэр. Оннуттан биир этиэхпин баҕарабын бу образовательнай организацияларга сэрэтии үлэтэ эмиэ барар, бара турар. Субъекты профилактики бары кыттыһан үлэлиибит. Бу үлэ, конечно, маннык көстүбэт үлэ гынан баран кини били туох бара турар үлэ буоллаҕа дии. Оҕолорбут тустарыгар уонна инники бу көлүөнэбит туһугар. Онтон сэрэтии үлэтэ биир туга диэн кини эмиэ маннык нюанстардаах диэххэ сөп. Кини буоллаҕына биһи хороҕор аннык агитациялаан эмиэ кээһиэхпитин сөп. Ону ити грани били тутуһан сылдьыахха наада. Холобура, бу үөрэх эйгэтигэр инник үлэлэри ыытарбытыгар диэн этэбин. Онутун ааспыт күннэргэ бу уйулҕа үөрэтээччилэри психологтарга эмиэ туох көрсүһүү буолла дии бу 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 тэрээһининэн? Бу тэрээһин буллаҕына курсы повышения квалификации биһи учууталларбытыгар, класс салайааччыларыгар республиканскай курс, курс буолан ааспыта. Оттон маннык буолат, куруутун маннык буолаллар араас направлениенан профилактика өттүнэн үөрэтии педагогтар эмиэ бэйэлэрин таһымнарын үрдэтэллэр буллаа дии. Оннуттан араас республика нуктарыттан кэлэн үөрэммиттэрэ. Хайдах ханнык хайдах бу сэрэтии үлэтин сөптөөхтүк ыытыахха сөбүй диэн. Ханна тоһоҕолоон оттон хас биирдии направлениенан били девиантное, делинквентное, отклоняющееся поведение диэххэ да нууччалыы эттэххэ онно хайдах били сөптөөхтүк үлэлиэххэ сөбүй диэн. Онтон дьэ бу көрөөччүбүт оҕо телефонугар харчы угаллара харчы угаллара биссе биллибэт киһи онтон төттөрү ыыт дииллэр эбит. Ол түөкүннээһин буолуон сөп диэн көрөөччүбүт суруйар. Ити түөкүннээһиҥҥэ киирсибэт дьигинэн баҕардар Билбэт киһитэ ыытар эбит. Аха, билбэт киһитэ бу баал киһи алҕас бэйэтин чуотугар ытаары атын киһиэхэ ыытар. Оннук буолан сөп оннуктар эмиэ бааллар. А албыннааннар же эмиэ түкүннээһин буолуон сөп. То тахха дьоннор улахан сумма буллаҕына, особенно 30 тыһыынча, 10 тыһыынча буллаҕына, уорулуут хаччы буолуон сөп. Оны эһиэхэ ыытаннар, төттөрү атын киһиэхэ ыыттараллар. Оны дальше оннук цепочка курдук оҥороллор. Итинник түгэҥҥэ. Инник түгэҥҥэ улахан сумма буллаҕына. Очо эрийэми биһи биллэрэ куохтаах булахпыт чи полицияҕа. Лучше дальше хаччыны ыыппакка эрэ, төннөрбөккө эрэ, лучше полиция биллэрбит ордук. Сөп, махтал. Дьэ, Россия ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи салалтатын хонтуруоллуур уонна сэрэтэр тэрээһиннэри тэрийэр салаатын инженера Айсен Анатольевич Насыров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Айсен Анатольевич үтүө күнүнэн, оннуттан эмиэ статистиканы ылан көрүөххэ дии, ааспыт сыл түмүгүнэн. Ту былырыҥҥы 2024 сыл түмүгүнэн көрдөххө, 1851 баһаар буолан турар республика үрдүтүнэн. Аны 2023 сылы кытары тэҥнээн көрдөххө, хомойуох иһин биир бырыһыан улааппыта, 1837 этэ. Баһаарга 63 киһи былдьаммыт, 2023 сылга 69 этэ, манна 9 бырыһыан кыччаан турар. Хомойуох иһин ол быыһыгар, ол иһигэр 10 оҕо баһаарга былдьаммыта, 2023 сылга 2 оҕо буоллаҕына. Онтон эчийии өттүтүнэн 49 киһи эчийбит, 2023 сылга 80, ол иһин 4 бырыһыан түспүт. Онтон оҕо өттүтүнэн сэттэ оҕо эчийии ылбыт, оттон 2023 сылга 13 оҕо эчийии ылбыт буоллаҕына, ол аата 46 бырыһыан түһэн турар. Быйылгы сыл статистикатынан көрдөххө, номнуо 78 баһаар дьиэ киһи олорор дьиэтигэр буолан турар. Ол быыһыгар хомойуох иһин номнуо 12 киһи өлүүлээх, биир оҕо ол иһигэр. Онтон эчийии 10 киһи эчийбит, уонна икки оҕо эчийэн турар ол быыһыгар. Былырыыҥҥы баһаар статистикатынан көрдөххө, 97 бырыһыана дьон олорор дьиэтигэр үөскээбит баһаардар ол киһи өлүүлээх буолбуттар. Ол быыһыгар 34 чааһынай туспа турар дьиэҕэ уонна 19 элбэх квартиралаах многоквартирнай дьиэҕэ буолбут. То бу киһи баһаарга өлүүтүгэр дьайар куһаҕан условиянан улахан аҥаарыгар ол 33 бырыһыаныгар туох буолар утуйа сытар туруга буолар киһи түүн онно былырыыҥҥы ол сылга 25 бырыһыаныгар улахан дьон баһаарга былдьаныытыгар итирии туруга буолар. Ол иһин бу түгэни бэлиэтээн көрүөххүн баарабын, чөл буолар эмиэ оннук туһалаах буолар. Онтон оҕо баһаартан сэриитиитин этиллибитин курдук сүрүннээн төрөппүттэр ыытыахтаахтар, уһуйааҥҥа уонна оскуолаҕа үөрэтээччилэр үөрэтиэхтээхтэр. Ол быыһыгар ол испиискэннээн, утунан иин оонньуохтаахтар. Онтон бу эппитин курдук улахан аҥаара 33 бырыһыана бу дьон утуйа сытан быһаарга былдьанар ону биир туһалаах олус туһалаах ньыма бу установка АДПИ диэн буолар автономный дымовой пожарный извещатель диэн маннык кыра ону бесценный биһи чугас дьоммут оҕолорбут олохторун быыһыыр бу баара уһуга 500-600 соккуобай кэриҥэ сыаналаах ону олус чэпчэки төлөбүр дии саныыбыт ону хас биирдии ыалы манна настоятельно көрдөһөбүт дьиэҕитигэр атыылаһан туруорунуҥ диэн. Биири туруораллар да итинник? Эбэтэр хос аайы буолуохтаах? Төһө баар аха туруорухтарын сөп. Дьигинэ хас биирдии хоско хотя бы биир баар буолуон наада. Ол баһаар буолуоҕун сөп дии санаабыт иргитигэр туруоруххутун наада. Уонна хос утуйар хос иһигэр эмиэ баар буолар үчүгэй бу тыаһа били үчүгэй иһиллэрин курдук. То улаханнык анал тыаһы баһаарга били буруоҕа реакциялаан тыаһатар, ну билбэккэ сылдьар буоллаххына эбэтэр утуйа сытар киһини быыһыыр. Ону бу маннык специальный корона диэн батарейканан үлэлиир. Онтон дьэ бу телефоннары дьэ зарядтыы хаалларан баран маннык зарядын окко холбоон хаалларар ник баар дибит да. Итини эмиэ араарбак араарбакка. Итин эмиэ араас буолуон сөп буолла. Бу баһаар оҕолору харыстыыр баһаартан хэринтии миэрэннэн буолар электричествоттан үлэлиир тэрили уопсайынан эрэнэн туттуохтарахтар диэн үөрэтиэхтээхпит. Онтон өскөтүн телефон бэриллэр оҕоҕо бэриллэр буоллаҕына эмиэ хэрэтии үлэ барыахтаах төрөппүттэртэн, үөрэтээччилэртэн ризикаттан араарыахтаахтар, хэрэттэн бүтэн бараннар, оттон итиллэ турар кэмигэр бэйэтинэн хаалларан баран хаалыахтаахтар. То есть эмиэ баар итиэн хаалан умайан таххыан хэп эбэтэр ол шнура сыыһа адьымтаайын былаан умайан таххыан хэп ол оннук баһаардар эмиэ баар буолаллар. Онтон дьэ бу баһаар түгэнигэр холобура оҕо соҕото дьиэтигэр хаалан хаалбыт буоллаҕына хайдах дьаһаныахтааҕый? Ханнык бастакы суһал туохтар оҥоруохтааҕый? Бу статистиканан көрдөххө баһаарга быдьаммыт былырыын баһаарга быдьаммыт оҕолор почти бары сэттэ сааска дылы саастаах оҕолор ол иһин бу условията диэн кыра саастаах буолан тугу гынарын билбэт буолан ити баһаарга былдьаналлар. Ону этиэххэ наада бу баһаарга оҕо соҕотох буолан соҕотох баһаары кытары көрсөрө профилактикаланыахтаах, сэрэтиллиэхтээх, төрөппүттэр көрө сылдьыахтаахтар кыра саастаах оҕолору аҕыйах да мүнүүтэ иһигэр буолуон сөп. Онтон соҕотоҕун ол көрсүбүт буоллаҕына оттон бэйэтин быыһаныахтаах. Кыра саастаах оҕо иһин биир уот улаатан хааллаҕына сатаан быыһанара кыччаан хаалар вероятноһа уолуйан даҕаны бэйэтэ ой куһааны оҥордум диэн куттанан хаалыаҕын сөп ону наһаа эмиэ мөҕүллүөм иннин куттаныы суоҕун наада эмиэ ол кэпсэтии барыахтаах онтон саһыы оһуоҕун наада ыскаап анныгар орон анныгар ыскаап иһиэр точнее ол саһар им буолуохтарын сөп ону оннук буолуо суоҕун наада этиэхтэрин наада инньэ бу квартира иһэр булааны хатаан таххыбат кыахтаах буоллахтарын балкоҥҥа таххан ыһытаан биллэриэхтэрин наада дьону ыҥырыахтарын наада баһаарынай нүөмэри то любой бу оперативнай служба нүөмэрдэрин барытын билиэхтээхтэр единый номер 112 ону эмиэ эрийэр кыахтаах буолуохтарын наада. Онто ити дьиэ кэргэҥҥэ оҕону холобура ити соҕотохтуу хаалларааһын диэҥҥэ дии итиннэ оҕо хас сааһыттан соҕотох хаалыахтааҕый итиннэ? Оҕо уопсайынан бэйэтин Өйүнэн да, сэттэ сааһыттан хаалыан сөп гынан баран син биир төрөппүт эппиэтинэстээх буолуохтаах. Төрөппүт син биир оҕотун хайдах төрүөҕүттэн иитэн да, тутта-хапта, ол эппиккэ дылы баһаартан сэрэхтээх буолааһыҥҥа да, атын да дьоннор киирэн кэлиэхтэрин сөп, да уоруйахтар даҕаны, аан да дьонтон киириэхтэрин сөп. Итини барытын эрдэ саастарыттан сэрэтии үлэтин, Воспитательная работа үчүгэйдик ыытыллыахтаах ити өттүтүнэн. Иитэр өйдөтөр үлэ буолла дии. Аха, уонна то көрөөччүбүт иитэр. Бу манна бу фейверк ытааһына диэн бар. Ханна тыллыахтааҕы, ону то радиоһа билик көтөр түгэн барыта хорулла сылдьар. Холобур, ити оҕо төрөөбүт күнүн ылар буоллуннар, араас бырааһынньыкка да. Итиннэ фейерверккэ тытын ити эмиэ кутталлаах диэн. Балконтан игин ытааһын игин холобур итинник буолар түгэнигэр. Бу администрация эрдэттэн бу бырааһынньыкта хаҥа дьылыын буолуон иннинэ площадка бэлэмниир. Ол барыта биллэр. Ону ыйытан баран көҥүллээх ол сиргэ ыытыллыахтаах. Оҕолору петарда уонна фейерверк, салют, ити бенгальскай уот да буоллун уматыырга төрөппүттэр чугаһатыахтаахтар, бэйэлэр төрөппүттэр улахан дьон бэйэтэ уматыахтаах итини. Балконтан ытыы диэн ото, конечно, бобуллан турар, оннук вообще буолуох, баар буолуохтаах. Онно балкоҥҥа салют түбэһэн баһаар ыҥырыаҕын хэп оннук эмиэ баар буолааччы. Оскуолаларынан сылдьыы хайдаҕый бу манна үлэ ыытылааһына? Хайдах сайаапка биэриэхтэрин сөбүй, кылаас холобура бу баһаарниктары кытта көрсүһэр буоллаҕына итиннэ? Ото биһиэхэ бу ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтэ хас биирдии райоҥҥа отделение баар, баһаар надзорун уонна хэритии үлэтин ыытар. Онно онтон ураты ханнык баҕар баһаарнай чааска эмиэ инструктордар иин бааллар. Бу республика үрдүтүнэн эмиэ государственная противопожарная служба диэн баар, онно инструкторы ыҥырыахтарын сөп. Любой ханнык баар оскуола да оскуолаттан да ураты ханнык баар организация онну бэйэтэ инициатива проявляйдаан биһиэхэ кэлэн үөрэтиҥ диэн эбэтэр төлөпүөн да нөҥүө туһуругунан даҕаны ыйтан консультацияланыахтарын сөп. Дьэ, бүгүн оттон бу олус элбэх иһитиннэриини, оннотон сүбэни-аманы иһиттибит. Оннотон бу оҕолорбутун харыстабыллаахтык, кинилэри көмүскүүр, оттон хас биирдии төрөппүт буоллаҕа дии. Бу маннатон төрөппүт ордук оҕотун кытта күн аайы кэпсэтэн, бастатан туран бэйэтин холобурунан көрдөрөн иитиэхтээх, үөрэтиэхтээх буоллаҕа дии. Онтон дьэ билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт. Ол курдук оттон бу ууга, күөлгэ, үрэххэ, өрүскэ сэрэхтээх сылдьыы туһунан уонна бастакы суһал көмөнү хайдах оҥорууга дьэ сүбэ-ама көрдөрүөхтэрэ. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабын. Биһиги нүөмэрбит уларыйбат 894 279 Үрбэкки 62 нүөмэргэ суруйун. Биһиги күүтэбит. Ыалдьытарбыт эппиэттиэхтэрэ. Айсен Анатольевич, онтон бу баһаар буоларытын төрүөтэ ити электрическай прибордартан буоллаҕа дии. Бу манна холобура сүбэ-ама оҕолорго. То ити былырыҥҥы статистиканы көрдөххө биир гыммыт үһэ киһи өлүүлээх баһаардарга ол төрүөтэ сыыһа туттуу буолбута электричествоттан үлэлиир тэриллэри ону оҕо холобур хоҕотоҕон анньык электричество тэрил холбонон турар куһаан сыттуу эбэтэр таһааран баран умайан таҕыстаҕына билиэхтээх төрөппүттэр эрдэттэн этиэхтэрин наада уһуйааччылар үөрэтээччилэр ууннан умуруорулуо оһоҕохтааҕын билиэхтээх умайан таххар буоллаа дөсөбии уонна бэйэтэ даҕаны уокка электричество поражайся гыныан сөп буоллаҕа дии оннук үөрэтии барыахтаах. Махтанабын. Дьонтон бу күөлгэ үрэххэ өрүскэ сирэхтээх сылдьыы бэрээдэк түмэ бэрээдэк буоллаҕа дии. Дьэ бу уу кытыытыгар, ууга мууска күһүҥҥэ, кыһыҥҥы, сааскы, сайыҥҥы кэмнэргэ де бу манна харыстабыллаахтык били оҕолорбутугар сүбэ-ама биэрэр буоллахпыт дии. Алексей салаа быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээт салалтатын Хаҥалас улууһугар салаатын дьоҕус уйуктаах уу аллара аалларыгар судаарыстыбаннай инспектор Андрей Викторович Сафонов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Андрей Викторович, бу эмиэ ааспыт сылы статистикатын билиһиннэриэххэ дии. Үтүө күнүнэн көрөөччүлэргэ. Онтон былырыҥҥы сыл бүтүүтү статистикатын ыллахха биһиэнэ сэттэ уһумай буолбута. Ол уһумайга 10 оҕо ууга былдьанна. Онтон иллэрээ иллэрээ аһылыгытта тэҥнээтэххэ туохпут статистиканан кыччаата. Иллэрээ аһыл холобура 10 саба этэ. Ити барыта үксүтэ били несанкционированный пляж диэн нууччалыы эттэххэ Оннуктарга сөтүүллэр уонна улахан дьон көрүүтэ суох. Ол статистиканан ыллахпытына үксүтэ ити улахан орто орто аһастаах оҕолор 13-тэттэн 15-тэригэр дылы ити ууга былдьаналлар. Били биһи уже улааттыбыт индия курдук хайыылар быһыылаах. Ол иһин төрөппүттэр даҕаны кинилэри бэйэлэрин көрүүтэ суох ыыталлар. Ити ууга ыйданаллар. А так бу кэлиҥҥи бириэмэ ити били бассейн иин диэн адьака хайынна хайынна. Ону мин этиэхпин баар отун бассейн диэн дьигинэ үчүгэй. Но ол бассейҥҥа иһин биир оҕолор хөтүүллэригэр улахан киһи көрүүтэ суох, дьиэ суохтаахтар диибин. Оҕолоон этиэххэ курдук. Аха. Онтон дьэ бу хаспыт сотору аҕыйах кэминэн таһылыйыы, мууспут чарааһы. Онотун оҕо били интириэһиргээн, дьэ муус халыҥ дуу, чараас дуу диэн дьэ итинник эмиэ баар буолар дьи. Араас араас онотон ити билигин катоктарбыт үлэлээн эрэллэр, бу манна дьэ сэрэхтээх буолууга. Ото ити катоктар иҥлэллэрэ наһаа үчүгэй дигинэн. Дигинэн ити биһи холобура бэйэбит райоммутугар көрдөһөммүт били ИП баар. Ол кини бэйэтэ араастаан мууһу кээмэйдээн хайаан олох били Барытын бэрэбиэккэни ааһан. Да бэрэбиэккэни ааһар барытын ол оннуктарга сылдьыахтарын наада. А так бэйэлэрэ били оҥостубут иин туохтары олох хайыыбыт боҕут. Уонна туох диэххэ ити бу халлааммыт иин хылыйан ити сотору эбэбит иин устан киирэн бары онно үксүн ити Бу орто хаастаах оҕолор эмиэ ити мууска таххан били интернет ситимигэр хаарска таһаарарыларыгар кимиэхэ эрэ били киһиргээрлэр үксүн оннук туохтар буолаллар. Онну ити этиэхпин баарабын олох ол туоха кииримин биэримиэхэ наада ити биир хаарскай киһи олоҕо быстыан син. Онно ити мууспут кэбириир ол бириэмэ. Дьэ, Андрей Викторович бүгүн биһиэхэ бу быыһыырга аналлаах тэриллэри аҕаллым. Маны көрдөрө биһиэхэ билигин көмөлөһүөҕэ Дьулустаан, медицинскэй колледж үһүс курсун студьуона. Дэрэ. Бу холобура спасательный жилет диэн. Би бу спасательный жилеты бу тестирование барытын ааспыт. Самый эффективный. Ити били жилет иин кэтэллэр дии ровно олох жилет курдук. Онтон олох эффективный билин көрдөрүөм. Бу тоҕо эффективныйын. Бу маннык кэттибит дии. Оны кэтэн баран холобур ылан баайабыт. Маннык баайдыбыт. Баайан баран холобура түспүт, ууга түспүт киһи кини хайдах да төһө да уу долгуннаах буоллун, тыаллаах буоллун, маннык умса игин хатаан олох барбат. Потому что бу имитир буолар. Оны ити ууга ин түстээнэ даже он ким өйө хуох иин буоллаҕына хим биир үөһэ маннык төбөтө тахха. Дагдайа сылдьар. Аха дагдайа сылдьар уонна тыыныан иин син. Онтон бу жилет онно үчүгэй диэн ууга түстэҕинэ манна туохтаах бу элеменнаах питательнай. Манна уу түөстээнэ бу лампалаах онтуката холбонон кэлэр холобура. Также бу манна свисток бар. Тибили киһи холобура күөмэйин кураалар ыҥыра хатаан онно свистогунан ыҥыран ити кинилэргэ им баара буолуйдаттан көрүккэ буолар. Түүн өттүтүөр отон бу лампа уонна светоотражающий элемент. Ол мин ити профилактика ин онно манна кэпсиирбэр иин олох бу маннык жилеты ылынан туттун диэхпин баарым. То удобнай хоох буолуо гынан баран, но тыҥытын быһыыр. Олох бу эффективный тух. Куттала суох уонна Да. хаамый туһалаах буллаҕа. Туһалаах. Эп, ону таһынан өссө Ону таһынан оттон бу биһиэхэ махтал дьыста. оннук спасательный круг диэн бар. Аны бу спасательный кругу холобура ууга түспүт киһиэхэ биһи бырахтахпытына кини пластиковый буолар, эмиэ бу светоотражающий элеменнаах үчүбай хараҥаҕа көстөр. Аны маны кэтэрбитигэр холобура маннык били һылайбыт иин киһи ырааһынай туохтаах буолар. Ааҥҥар илиитинэн иин ылыахтаах. Хайдах баар олох ну Кэтиэхтээх Да, кэтиэхтээх. Амасан биир илиитинэн киирэр, онтон иккис илиитинэн уонна бу маннык. Холобура бу маннык буолар. Оччоҕуна уже кини даже һылайбыт да буоллаҕына илиитин бу маннык быаҕа эрийэн олох хим биир хаалыан син тыыннаах. Нуччахпын баарабын. Бу оттон олоҕунан били туохтаммыт уже туох буолар. Бэрэбиэркэлэммит. Бэрэбиэркэлэммит. Бу эмиэ бу жилет. Ону таһынан оннуттан жилет бар дии бу манна уонна туох аҕаллым мин көстүүм. Көстүүм. Аха. Көстүүм аҕалбытым бу көстүүммүт биһиэнэ спасательный буолар. Олоро бу хаас күһүүн туттабыт бу манныгынан. Бу кини уу киирбэт материаллаах. Үчүгэй Бу капюшоннаах, эмиэ светоотражающий элеменнаах, мааскалаах, перчаткалаах туһунан. Оннук курдук. Онотун туох оҕолор холобура ти мууска чэ арай алҕас түһэн хаалбыт буоллахтарына холобура ди хайдах кинилэр били тутуһан бу манна бастакы дьаһаныылара хайдах буолуохтааҕый? Оҕолор мууска улахан да киһи мууска ити түстэҕинэ оттон бастакынан долгуйумуон наада. Онно олох илиитин били төһө киэҥинэн мустан өйүнэ хатыахтаах. Онно били түспүт буоллаҕына түспүт түгэҥҥэ кини кэлбит же сиринэн тахха хатыан наада аадьу. Холобура нууччалыы эттэххэ ити ойоҕоско сытан ну навык переваливаясь мууска аадьа таххан баран кэлбит же сиринэн сыллыан наада. Оттон хатаан таххыбат буоллаҕына уже обычно статистика көрдөрүнэн ууга түспүт киһи мууска түспүт киһи били хайдара эти бэйэм таххыам диэбит курдук хайыыр уонна хаһытаабаат иин сал бири ыксааллахтарын олох уонна Уолуйан хаалла. аха хаҥатын ете ох бара аллар. Онтон көмөлөһөр киһи холобура ити бу төһө ыраахтан холобура хайыахтааҕый? Көмөлөһөр киһи оттон кини подручными средствами туттуон син. Ити нууччалыы эттэххэ. Кур буолар, мас буолар, талах буолар, шарфик буолар. Аадьы сыллан кэлэр. Онно сыллан кэлэн баран били тиийэр сириттэн ол шарфигы биэрэн аадьы уже Таһаарыахтаах. тутан таһаарыахтаах. Холобура, ыраах баай туох буоллаҕына, онно хас да киһи буоллаҕына били бэйэ-бэйэлэрин сыыллан атаҕынан. атахтарта тутуһан тиийиэхтээхтэр. Дэ олус туох хүбэлэри иһиттибит, көрөөччүлэрбит онтон сэргээбит буолуохтаахтар, онно олохторугар эмиэ туһаныахтара диэн эрэнэбит. Онтон дьэ бастакы суһал көмөлү оҥоруу туһунан биһиэхэ бүгүн бу Дьокуускайдааҕы медицина колледжын преподаватель Татьяна Петровна Устинова, кини студеннара, үс курсун студеннара Дьулустаан Тимофеев, Ярослав Васильев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьэ бу оҕо илиитин атаҕын эчэттэҕинэ, холобура тостууга бастакы суһал көмөнү дьэ хайдах оҥоробутуй? Тостуу буоллаҕына аһаҕас буолуон сөп уонна сабыылаах буолуон сөп. Билигин мин студеннарым көрдөрүөхтэрэ. Так. Оннук түгэҥҥэ саамай главное көмө оҥорооччу уолуйумуон наада. Хаһан баҕарар бастакы көмөнү оҥорорго киһи уолуйбатаҕына, кини ол хайдах көмөнү оҥорору билэр буоллаҕына, барыта бэйэтэ орун оннугар киирэн иһэр. Холобура, Холобура, давайте встаем. Угу. А, бэгэччэгин бу так бу сабыылаах сабыылаах перелом. Бу маннык бу предплечье диэн аатырар быһыт. Бу маны тоһуппут буоллаҕына, биһиги маны хамсаабат оҥоруохтаахпыт икки сүһүөҕү хабан тураммыт. Бу бу сүһүөҕүн лучезапястный сустав диэн уонна локтевой сустав диэн. Бу маны оҥорорбутугар билигин бу манна бу сабыылаах перелом буолан биһи манна повязкаға нурбаппыт. Сразу сразу Давай быстренько. Кытаанах Аха, кыта икки кытаанах, икки кытаанах булуттан кэл. Икки кытаанах маннык хордуоҥканы ылыахпытын сөп. Или это могут быть любой туох буолуон сөп. Кытаанах хаптаһын буолуон сөп. Талах да буолуон сөп. Уонна билигин маннык ыламмыт биһи кинини хамсаабат гына хамсаабат гына туттаран кэбиһэбит. Бу курдук туттардыбыт. Бу биһиги манна бу туох оҥорорбутур, хамсаабат гына оҥорорбутур икки сүһүөҕү ыллыбыт. Онтон илиитин ыламмыт киниэхэ удобнай балаһыанньатын удобнай балаһыанньатын пострадавший бэйэтэ ылынар. Ол кэнниттэн косыночнай повязка көмөтүнэн Аха, илиитин ыламмыт Түһүгэр байан кэбиһэбит. Бу аата биһи киниэхэ бастакы көмөнү оҥордубут. Биһи бу маны чатын сөпкө оҥорбут буоллахпытына, чат диэн аатырар сахалыы да, иммобилизациятын сөпкө оҥорбут буоллахпытына, бу киһибит даже ыарыыта мүлүрүйүөн сөп. Онтон снимаем все. Онтон аһаҕас перелом буоллаҕына Открытый перелом. Бэлэмнэниэхтэргэр дири аха психологпут бу манна хүбэ ма. Били киһи уолуйан хаалар дьи. Холобура хааны көрөн баран хаһыты-хаһыты туруон сөп, эбэтэр били туох да маннык дьаһаммакка туруон сөп ти ити уолуйан хаалын сөп итинник түгэҥҥэ дэрэ. Да оннук киһи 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 барыта араастык реакциялыыр буоллаа дии араас ситуацияларга кризисный экстренный гади онно араас техникалар методтар бааллар метод самопомощи и саморегуляции диэн ол ол онну холура биһи бастатан туран бэйэбит билиэхтээхпит онно оҕолорбутугар үөрэтиэхтээхпит ол туохтары саморегуляция диэн бэйэбин бэйэм били ис турукпун уоскутар диэн бастакынан буллаҕын хаамай туох болой бу тыыныы дыхательная гимнастика диэххэ да итиннэ это интернет ситимигэр методы саморегуляции диэтэххэ маны чубатык таһаарар онтон эфир тугунан били киһи кэпсиэл олороххо хөп хайдах хөпкө тыын главное это бастаан уоскутунан Уонна биир техниканан буллаҕына туох диэн бар. Бу харахпын истэр бу органнарбын хараҕым истэр органым кулгааҕым уонна бу вкусовой дии бу бу көмөтүнэн эмиэ киһи бэйэтин самопомощь техника бар специальный холоро биэс араас дьүһүнү бул аралдьытабын бэйэбин уоскутунабын буллаҕа дии чэ биэс маҕан предмети көрдөөтүм харахпынан да үс араас маннык тыаһы арааран истиэхтээхпин диэн сөп уонна холоро бу вкусовой үс это икки үс маннык амтаны айахпар Онотон олох түргэнник хайыахпын наада буллаа дии. Ону токуйдуу бириэмэ барар буллаа дии. Оттон оннук гынаххана эн бэйэҕин били мобилизуйдуур буллаҕын дии. Оччоҕуна төһөнөн бэйэн хомуллаҕын. Ол Киһиэхэр эн хөптөөх көмөнү оҥороҕун. Эн бэйэн маннык гына Махтал. соответственно эмиэ. Э, махтал дьэрэ. Холобура бу саннын уҥуоҕун уҥуоҕун аһаҕас аһаҕас тостубут. Открытый перелом диэн аатырар. Бу открытый перелому мантан хаан кэлиэн сөп, олус күүскэ ыалдьыан сөп уонна бу илиитин хамсатарыгар, сүһүөхтэригэр олус улаханнык ыалдьар. Бу түгэҥҥэ аан манна биһиги хаанын тохтотуохтаахпыт. Хаанын тохтоторго бу манна жгут жгут уурабыт. Жгут буоллаҕына бу бааһын үөһэ өттүгэр 5-10 сантиметр өрө ууруллар. Так, жгут ууран бараммыт узеллыыбыт. Ол кэнниттэн манна хас чааска хас чааска бу жгут уурбуппутун эбэһээт уруйабыт. Кыһыҥҥы кэмҥэ жгут чаас аҥаара ууруллар, сайыҥҥы кэмҥэ сайыҥҥы кэмҥэ биир час устата хаалыан сөп миэстэтигэр. Ол кэнниттэн накладываем бу бааспыт аһаҕас баас буоларын быһыытынан эбэһээт биһи повязка уурабыт, стерильная повязка ууруохтаахпыт. Бу стерильная повязка салфеткатын уурдубут, ол кэнниттэн биинтэлиибит, Эбэһээт бу бааспытын сабабыт, кир киирбэтин диэммит. Так. Ол кэнниттэн бу подручный кордонкаламмыт маннык фиксациялаан кэбиһэбит. Бу маннык фиксациялаан кэбиһэбит. Бу аата үс үс сүһүөҕү хаптыбыт. Онтон дьэ оҕо дьиэҕэ итии ууга буспут буоллаҕына, өтүүккэ илиитин сиэппит буоллаҕына. Аха. Оҕо илиитин сиэппит буоллаҕына ожог ылынар. Аха, илиитин сиэппит буоллаҕына, если бу ожог бастакы икки степень буоллаҕына, биһи буоллаҕына бу ожогка тымныы уунан сразу охлаждайдыахтаахпыт. Биһи төһөнөн төһөнөн түргэнник охлаждайдыыбыт даҕаны үрдүгэр кутаммыт. Или эбэтэр кран анныгар даже тутуохпутун сөп. Бу маны иһиги кран анныгар тутуохтааххыт төһө хаһан аһыйара ааһыар дылы. Кинигэҕэ хурулларынан 15-20 мүнүүтэ диэн, но этого бывает очень мало. Аны аһыы олорон, оттон улахан да киһи оҕо даҕаны били аһыы олорон, кэпсэтэ олорон харан хаалар түгэнигэр холобура. Харан хаалбыт түгэнигэр буоллаҕына полная обструкция диэн бар, уонна частичный диэн бар. Ол частичнайга буоллаҕына бу киһи саҥарыан, хөтөллүөн, тыыныан сөп. Оччотугар кини бэйэтэ сөтөллөн онтукатын таһаарар. Тугу харбытын. Онтон буоллаҕына, если полностью тыынар сирэ бүөлэммит буоллаҕына, бу биһиэхэ специальный манекеннаахпыт. Бу манекеммытыр билин көрдөрүөҕэ Дьулустаан. Так, чэрэ. Дьулустаан кэнниттэн кэлэр. Уонна кэнниттэн көхсүтүгэр между лопатками биэстэ охсуохтаах. Көрдөрбүт? Аха. Так. Вот. Кыра оҕону эмиэ итинник хайыахха сөп буолар. Аха, кыра оҕону эмиэ маннык гынабыт. Ол гынан баран кыра иккитигэр дылы саастаах оҕо буоллаҕына, бу оҕону биһи бастаан айаҕын иһин көрүөхтээхпит. Айаҕын иһин көрөрбүтү бэрбиэркэлиибит. Манна бу көстөр дуһуохту диэн народный туга. Если баар буоллаҕына, бу туохпутунан сөмүйэбитинэн сыҥааҕын иһинэн тардан ылыахтаахпыт. Онтон суох буоллаҕына оҕобутун умса тутабыт. Бу сирэйигэр мин ытыспар ытыахтаах уонна көхсүтүгэр охсуолуубут. Эмиэ биэстэ. Между лопатками. Антон аны дьэ бу сүрэх эмискэ сүрэх ыарыйдаҕына, холобура бу суһал көмө бастакы суһал көмө медицина бу кэлиэн иннинэ хайда биһиги дьаһаныахтаахпыт? Сүрэх тохтоотоҕуна уопсайынан билигин кэмҥэ сүрдээх элбэх инник случайдар бааллар. Ол аата буолна клиническая смерть диэн аатырар. Бу буоллаҕына бу клиническая смерть аҕыс бырыһыаҥҥа аҕыс бырыһыаныгар случайга сүрэх уонна тымыр ыарыыларыттан буолар эбит сөп. 20 эрэ бырыһыан бу эмискэ буолар ситуациялартан сөп. Онно биһиги киллэрэбит холобура бу харыыны харбыт киһи инник сүрэҕэ тохтуон сөп. Уокка оҕустарбыт киһи оннук буолуон сөп, ууга түспүт киһи оннук буолуон сөп да. Дьэ оччотугар биһи сразу миэстэтигэр суһал көмөнү оҥоруохтаахпыт. Хаамай главное бу киһибит кытаанахха сытыахтаах. Кытаанахха сытар буолуохтаах. Бу кэллибит, көмөлөһөччү кэллэ, уонна кинини хайыр, окликайдыр. Хайдах буоллун, туох буоллун диэн. Кэпсэтиэхтээх. Кэпсэтэ сатыахтаах. Онно реакцията суох буоллаҕына сразу открываем. Сразу тыынарын уонна сүрэҕин тэбиитин бэрбиэркэлиэхтээх. Так, бу тыынарын бэрбиэркэлээри кини хантатар төбөтүн уонна иэдэһин ылан кини тыынар сиригэр иһиллии сатыыр. Хараҕынан көрөр. Манан кулгааҕынан иһиллир уонна ощущайдыахтаах. Ол кэнниттэн сүрэҕэ тэппэт, туга сознаниета суох, тыыммат буоллаҕына сразу начинает реанимация оҥорон хааллыр. Так. Аха. Бу манна аха, дэрэ. Дьэрэ көрдөрөбүт. Отутта, отутта кини массажтыахтаах. Бу непрямой массаж сердца диэн отутта. И илиитэ буоллаҕына били по середине сосковой линии бар буолуохтаах. Основанием ладони обеих рук. Илиитэ көбүскэнэ буолуохтаах и 4-5 сантиметр иһирдьэ киириэхтээх грудинатын уҥуоҕа. Ол кэнниттэн хантатабыт уонна иккитэ салгын биэрэбит. Иккитэ салгын биэрэбит. Айаҕынан биэрэр була муннугутун бүөлүүбүт. Муннутунан биэрэр буоллаҕына айаҕын полностью бүөлүүбүт. Дьэ, көрөөччүбүт ыйытар, түүн тыыммат буолабын, олох полностью диэбит. Бу хайдах уруйалла, онно хайыбыный диэбит көрөөччүбүт. Ити буоллаҕына, ити итинник баар, олоххо итинник баар. Ол гынан баран биһиги организммыт үрдээх элбэх потенциаллаах. Если бы киһи барыта оннук тыыммат буолан баран түүн аайы өлөн иһэрбит буоллар, биһи олохпут олох да буолуох этэ буоллаа. Но биһиги организммыт бэйэтэ кистэлэҥ туохтарын түмэн эмиэ тыынар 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 салгыммытын эмиэ биэрэн киирэн барар. Ити буоллаҕына туох диэн аатырар? Түүҥҥү тыыны хайтарыы диэн аатырар. Особенно ити түүнүн хаһыҥырыыр, муннулара тыаһыыр дьоннор итинник очень часто буолар. Аны була дьэ таһырдьа өр сылдьан сирэйи үлүтүү, тарбаҕы үлүтүү бу маннык түгэҥҥэ. Так. А үлүйбүт, үлүйбүт ситуацияларга обычно биһиги дьиэҕэ киллэрэбит сразу. Дьиэҕэ киллэрэн бараммыт биһиги если урукку кэмнэргэ хылаас ууга илиибитин угар эбит буоллахпытына билигин оннук гыныахтаахпыт. Билиҥҥи аныгы быраабыланан биһи бу киһини аан маннай создаем полный физический и психический покой. Оччотугар бу киһибит бу үлүйбүт киһиэхэ Так, если бу тарбахтарын үлүппүт буоллаҕына, кини тарбахтарын ыла хамсатыахтаах. Уонна сухое тепло, прикладываем сухое тепло. Бу ватно-марлевай повязка уурабыт. Уонна илиитинэн кини тугу да туттуохтаах. Бу ханнык степеннээх үлүйүү буолбутун биһиги полностью хылыйбытын кэннэ биирдэ билэбит. Полностью. Арай соҕотох буоллун. Арай соҕотох буоллаҕына кини бэйэтиттэн шарфигын устан дуу, сибиитэритин устан дуу дэлби үллүйүөхтээх илиитин уонна илиитинэн эмиэ хамсаныһыахтаах скорая ыҥыран баран. Онтон бу иэдэстэрин илиппит буоллахтарына обычно урут биһиэхэ аһартахпытына хаарынан киллэриннэр маннык гыналлар этэ. Ити олох сыыһа гыналлар эбит. Олох билигин буолна биһи кинини массажтыы хуохтаахпыт. Бэйэбит ытыспытын маннык ититиэхпитин сөп. Ититэн бараммыт ытыспыт сылааһынан иэдэспит бэйэтин первоначальный дьүһүнэ буолуор да тутуохпутун сөп. Оччотугар биһи оччотугар биһи полностью восстанавливаем втраченные функции. Дьэ, Татьяна Петровна олус үчүгдүк бу көрөөччүлэрбитигэр туох баар бастакы суһал көмөнүн аһаа үчүгдүк көрдөрдүгүт студеннаргытын кытта махтал аһаа олоруоҕун. Оннуттан бу Ярославтан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ, бу Ярослав туттан-хаптан бу бастакы суһал көмөнү тоҥорууга үһүс курскун. Аха. Дьэ, хайдах туттарсан киирбиккиний, оннуттан билигин үөрэх хайдах бара турарый? Аха. Это биэрибит үөрэххэ аналлаах, онон оҕолор эмиэ бу эһи курдук инникитин бу медицина эйгэтэ үлэлиэхтэрин баҕарар Мин 2002 сыллаах киирбитим, 11 класс бүтэрэммин сразу, 11 класс кэннэр ылаллар это, олен тохсус барар кэннэ туох это желанием даҕаны, хәнием даҕаны. Потом Кэлбитим, оны туох диэбиттэрэ, туох поступление дьон бөҕө онлайн да туттарын диэбиттэрэ, но очно кэлэр ордук диэбиттэр ханаабытым. Кэлбитим, потом туох диэбиттэр, докумуоннаргын оригиналга ханна киирэргин диэбиттэрэ. Сестринскай ду или лечебныйга киирэн ду диэн ыйыппыттара, он акушерство ду. Потом хас эрэ неделя буолан баран эппиттэрэ, манна тест тестирование болар, оны ити кэннэ быһаарыахпыт полностью почти. Он итиннэ тестирование ааспыппыт, кэлбитим туох итиннэ русский анатомия уонна физиология туһунан ыйыталлар типа хас киһиэхэ хас уҥуохтааҕый ханан тугунан тыыналларый ханнык орган киирсэрин итинник буолбута онно ити кэннэ уже быһаараллар август бүтүүтүн диэки потом туох уже үһүс курспут дии ол иһин үөрэх билин олох үчүгэйдик бара турар ол Били олох углубленный киирэн турабыт ханнык баар туохпутугар. Олох ханнык баҕарар бастакы суһал көмөнү оҥорорго бэлэмҥин. Аха, бэлэммин. Ханна үлэлиир былааннааххын? Ата ырбай одиҥҥа барыахпын республиканская больница номер один. Итиннэ барым, туох предварительный договорбын итинтэ ылбытым. Ол итиннэ барар былааннаахпын уонна үөрэхпин үрдүтүнэ барабын таарычча. Үлэлиибин уонна үөрэнэбин. Онотон бу Татьяна Петровна оскуолаларга гин. устудьуоннарга эгин бу манны бастыгы суһал көмөлөрү холобура ыытар буоллаххытына ханна ханна билсиэххэ сөбүй? Аха. Биһиэхэ олус элбэхтэ инник заявканан тахсаллар. Биһиги мастер-класстары хас неделя аайы бэйэбит колледжпытыгар ыыта турабыт. Биһиэхэ заявка кирдэ диэн этэллэр. Ханнык школа, ханнык класс кэлэрэ уонна ханнык теманы кинилэр истиэхтэрин баҕаралларынан биһи мастер-классы ыытабыт уонна ыытарга бэлэммит. Элбэх баай студеннар кэлэллэр, профориентационнай да хайысханан онно элбэх элбэх үлэ барар. Сөп, махтал. Дьэ психологка консультация ханна суруттарыахпын сөбүй диэн ыыталлар. Биһиги центрбыт республиканский методический центр психолого-педагогического сопровождения диби үөрэх эйгэтигэр оҕолору, төрөппүттэри, педагогтары арыллыыбыт бу направлениенан. Онно биһи телефоннарбыт 507 112 507 113 бу психологтар телефоннара манна төрөппүт эрийэн консультация оһортаран хөп оҕолор бэйэлэрэ 15 саастарыттан эмиэ кэлэн оһортарыахтарын хөп эрийэн кэлэннэр. Уонна то биэриибит түмүгэр оло отой кылгастык дьэ бу оҕо олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйыыга олох кылгастык ханааларгытын. Оттон эрдэ этиллибитин курдук оҕо туох баар тас бу хайысхаттан харыстааһына ол быһылаантан сэрэтиитэ төрөппүттэртэн тутулуктаах. Ол иһин төрөппүттэри көрдөһүөххэ сөп уонна кинилэртэн онно ирдиэххэ наада. Отойун бу коллегам этэрин курдук сөпкө ити үксэ барыта төрөппүттэртэн тутулуктаах оҕолору оҕотох ханна да ыытыман олох хараххытыгар көрөргүтүгэр тута сылдьын ону диэхпин баҕарабын уонна учууталларга эмиэ учууталлар отон биһигини кытта профилактика үлэлэһэллэр биһи школаларын эмиэ кэрийэбит Мин тус бэйэм санаам оҕолор диэн то биһиги инники кэскиллэрбит, онно кинилэр инникилэрэ биһигиттэн улахан дьонтон тутулуктаах бөҕө буллаҕа дии төрөппүттэн уонна тулалыыр хас биирдии улахан киһиттэн дии саныыбын. Дэ. Тугу сүбэлиэҥ этэй төрөппүттэргэ ити бу? Төрөппүттэргэ да. Оҕолоргун үчүгдүк көрүн, ханна да ыытыман маннык попросту бэйэлэр курдук таһаадьы маннык тохоро буолуо диэн. Оҕолору кытта кинилэр кинилэр саастарыгар сөп түбэһэр сөптөөх информациянан куруук үллэстэ тураргытыгар баҕарабын. Бүгүн биһиги эйгэ биэриибитигэр бу быһа эфиргэ кэлэҥҥит, олус сүүйдүк, сүбэҕитин-амаҕытын кэпсээбиккитигэр, иһитиннэрбиккитигэр махтанабын. Устудьуоннарга ситиһиилээхтик бу үөрэххитин бүтэрэн, дьэ бу үлэлээн, хамсаан, дьоҥҥо дьон туһугар үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар баҕарабын, онно эһиэхэ барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү эйгэ биэрииттэн бэйэҕитигэр элбэх сүбэни, аманы истибит буолуохтааххыт. Онтон бу бу сүбэлэри хас биирдиибит билиэхтээх, булгуччу билиэхтээх дии саныыбын. Онтон оҕолор бу биһиги олохпут сибэккилэрэ буолаллар, инники кэскилбит, онон кинилэри көмүскүөҕүн, харыстыаҕын, онотон күннэтэ куруук кэпсэтэ-ипсэтэ, сүбэ-ама биэрэ сылдьыаҕын диэн ыҥырабын. Онтон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.